sevdiklerimizi bizden aldılar. Bundan gayrı bu şerefsizlerle ölümüne savaşmaktan başka çaremiz yok. Biz kışa kadar sürgün edilmedik. Biz ölene kadar savaşmaya sürgün edildik. Bu böyle bildi. Allah bize uzun ömür versin de nicesinin uğursuz başına serelim yere. Turgut Alp doğru söyler. Cenksiz yaşamak bundan böyle haramdır bize. Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Ha? Nasıl böyle bir şey yaparsınız? İhanetlerinin bedelini ödediler Hayme Ağa. Bunu yapmaya mecburdum. Tuğteki, bu kadar kat olursan kırılman kolay olur. Sırf senin itibarını sarstıkları için Ertuğrul'un alplerini nasıl sürgün edersin? Bu kadar kolay mı yiğitlerimi harcamak ha? Onlar senelerce düşmanlarımıza kök söktürdüler. Nasıl bir çırpıda silip attın? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Siz doğru olanı yaptınız. Ben Hayme ile konuşuyorum. Ne de olsa obası talan edildi. Evladını kaybetti. Acısı büyük. Noyan'ın en iyi komutanlarından birini yakalayıp getirdiniz. Onlara büyük bir hezimet yaşattınız. Sizinle gurur duyuyorum yiğitlerim. Şayet Ertuğrul, Süleyman Şah da yaşasalardı, onlar da sizinle gurur duyardı. Önemli olan da bu. Hoş gelmişsin bey. Eyvallah hatun. Zaferle dönmüşsünüz. Lakin kendi ellerinizle yiğitlerinize kıymışsınız derler. İki obanın birleşmesi hayırlı oldu hatun. Birbirimize güvendik. Sırt sırta verdik. Allah'ın izniyle de galip çıktık. Elbet bunun bir bedeli olacaktı değil mi? Bedeli ilk ödeyenler de kardeşinin alpleri oldu. Nedendir bilir misin? Bir vakitler ikimizin de içini kemiren ihtiraslar bu obayı da esir almıştır Gündoğdu. Dikkatli olasın. Bu işin sonu sandığımız kadar iyi olmayacak. Ertuğrul'un alplerinden sonra bakalım daha ne bedeller ödemek zorunda kalacağız. Anam beni bekler. Allah'ım onu bana sağ salim getirdi. Binlerce kere şükürler olsun. Ona doğru yolu göster.